Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo ngiye kubasuhuza, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa gatandatu mu 2021. Uko bisanzwe rero buri cyumweru, buri wa mbere w'icyumweru tugiye gusesengura amakuru yaranze kira cyumweru turangije cyo kuva kuwa mbere ku itariki ya 7 kugera ejo ku cyumweru ku itariki ya 13 y'uku kwezi. Ndi muhamagare na Niyibizi Michel amfashe gusesengura aya makuru. Reka rero tudatindiye imurengegorwa muri iki cyumweru n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa. Umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa rero wagarutsweho kubera impamvu nyinshi, harimo ambasaderi mushya w'u Rwanda nyine bikurikije ubundi ko Emmanuel Macron yari yagiye mu Rwanda akavuga ko uko bizagenda kose bazashyira undi mu ambasaderi. Iyo ni inkuru dusanga muri iki kinyamakuru cya France 24. Mu kinyamakuru France 24 rero baravuga bati mu Rwanda witwa Antoine Amfray niwe wagize ambasaderi nyuma yuko y'imyaka 6 uwo mwanya nta muntu urimo. Ikindi kinyamakuru cyabigarutseho ni ikinyamakuru Igihe. Antoine Amfray rero iyi foto y'ikinyamakuru iramwerekana n'uyu nguyu, ngo yahoze ari ambasaderi muri Niger. Ni ukuvuga rero ko ari umuntu umenyereye biriya bintu by'imibanire y'ibihugu. Niwe rero ugiye kuza mu Rwanda baramwemeje. Ariko tukiri kuri iyo dosiye y'Abafaransa, umuntu yavuga ko hakirimo n'uruntu kuko nabonye ikinyamakuru Igihe n'ubundi cyanditse ngo ingingo enye z'akari mu nda y'ingoma ukuri twahishwe n'Ubufaransa. Murumva rero iyi nkuru n'ubundi niyo kuri 14, ni ukuvuga ko ni y'uyu munsi kuwa mbere. Niyo banditse mu kanya, ndabona bayanditse saa 8:17 saa 8:19. Ibi bintu rero birakomeye. Muri izo ngingo enye harimo ngo boîte noire kariya gasanduka kagiye hehe, harimo ngo ninde wahanuye watwaye agasanduku kiriya ndege, harimo ngo Ubufaransa bwahimbye ikinyoma ku manywa y'ihangu, harimo ngo amayobora kuvurwa Dido umugore wa Maye, abasirikare b'Ubufaransa 2 bishwe mu buryo buteye kwibaza. Hanyuma hakabamo habaye ikibazo cy'ubukode ku mazu babagamo, imiterere y'umubano abayobozi bo muri Rezezero bagiranye n'Abafaransa uteye kwibaza, abagore bafashwe ku ngufu n'ingabo z'Abafaransa mu Bisesero bazarengerwa nande. Murumva mbese ko wagira ngo u Rwanda rwatangiye kuzura kaboze, kuko iyo batangiye gukora ibibazo mwese nk'abagore bafashwe n'abasirikare b'Abafaransa mu Bisesero, ibyo bintu babonye ko ari ukubeshya n'abantu bashakaga amaronko. Abasirikare b'Abafaransa rwose ubuhamya bwabo byinshi ko bakijije abantu mu Bisesero, kandi ibyo nta mugore bigeze bafata ku ngufu. Ni ibintu bashyiramo nyine kugira ngo bakomeze bashaka amaronko. Nkabira byo kuvuga ngo abasirikare b'Abafaransa bishwe bari ba Dido na ba Meyer, bari abasirikare bari bacumbitse munsi y'iriya nzu ya isigaye ngo y'abadepite, nimwe bari bacumbitse. Murabona rero icyo gihe hari hacumbitsemo abasirikare ba FPR, bamwe bavugaga 600 bari baraje kurinda abakuru bategeka cyaka FPR. Icyo gihe rero bakimara kurasa indege bamanukiye hariya uwo mwanya, kuko n'amazu yari yubatse munsi yabo barabarimbura. Ariko muri iki kinyamakuru baravuga ngo reka dango nta kimenyetso gihamya ngo cyemeza ko abo Bafaransa ngo bishwe na FPR. Hanyuma n'ibyo bya boîte noire babigarukaho bakavuga ngo ni barili yavuze ko bifite. Ariko ubundi urubanza rw'indege rw'indege Habyarimana ni urubanza rw'abacabana. Ni urubanza rw'abacabana kubera ko ubuhamya bwose bwatanzwe n'abantu bari kumwe na Kagame bavuze ko ari watanze itegeko ryo guhanura indege. Ni benshi cyane rero ntabwo nakwirwa bavuga, harimo yewe n'abari begereye Kagame nka Patrick Karegeya yapfuye amaze gutanga ubuhamya kwa Juji, abitwa ba Mugabe barabyanditse, abitwa ba Ruzibiza barabyanditse, abitwa ba Ruyenzi barabyanditse. Yewe ni benshi abantu banditse ko Kagame ari wahanuye indege, kandi ko bari bahibereye ku Murindi bari kumwe nawe avuga ko yahanuye indege. Yewe n'abandi benshi baravuga bati Kagame n'ubu tuganiriye
arabivuga ibyo bintu rero byo guhanura indege mvuga ni urubanza rw'abacabana. Impamvu ari urucabana niki, n'umuntu wazanye misile azikuye ku murindi arazwi ni Charles Karamba bari bamugize ambasaderi bagomba kuba kiriyo bamugize generali. Niwe rero ngo wazanye ziriya ntwaro azikuye ku murindi azipakiye mu makamyo muziko bajya kuzana ku murindi ngo nimwe yazizanye, ndetse n'abarashe indege barazwi, harimo abantu bitwa ba Eric n'abandi bose, idosiye yose irazwi. Ikindi rero cyerekana ko iriya ndege yarashwe na Kagame nuko za misile buriya Juge Bruguère yarakoze akazi gakomeye cyane. Juge Bruguère yohereje icyo bita komisiyo rogatoire mu Burusiya ngo bajye kureba nimero zari byaduye ibintu byari byasigaye bya misile, arebe izo nimero mu Burusiya kuko babonaga handitseho ikirusiya. Bagiye mu Burusiya basanga izo nimero kuko zirahari, basanga ari misile Uburusiya bwagurishije Ubugande rero nibwo bwari bwarazahaye FPR. Ibimenyetso byinshi birahari, ariko mwabonye ko nyuma nyine byari nakomeje kubabwira nyine iyi nyungu z'ibihugu ziteranye hari abahagwa. Muzi ko Juge Bruguère yageze hajyamo abandi, uwanyuma wagaciye ni Juge Trevidic, niwe bavuze ngo agiye mu Rwanda, aragenda ati watumanza ati icyo gihe niwe batangiye guhimba ngo imisire zari Kanombe mu kigo. Hanyuma bageze mu Faransa babwira umuntu nyine wari ushinzwe ibintu byo kwigwa amasasu ukuntu agenda uwo bita acousticien no kumva amajwi, aravuga ati uko bigenda ajya muri laboratoire yo mu Bufaransa, aravuga ati biragaragara ko indege yarasiwe mu kigo cy'Ikanombe. Ariko nk'uko mbabwiye n'urucabana kuko aho misile zavuye harazwi, abazitanze barazwi, n'abatanga buhamya ntabwo arababuze. Ariko nyine barazinzitse, ndetse bwa nyuma bavuze ko urwo rubanza nta rukibaye. Ariko abavoka biriya miryango cyane cyane abavoka baburanira Madame Habyarimana Agatha, ubu ngubu urubanza barujyanye muri cassation, ntabwo rero rurarangira. Tukivuga kuri ibyo bya Madame Habyarimana Agatha, ariko nk'uko nababwiye barashaka kumugurana umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa, kuko barimo baravuga ngo génocide tutsi inextricable cas d'Agathe Habyarimana arisé devant la justice française. Iyi ni inkuru yanditswe n'iki kinyamakuru cyitwa La Libre Afrique. La Libre Afrique rero irimo iravuga iti uru rubanza rwa Madame Agathe rumaze imyaka n'imyaka agaraguzwa ati, ariko nk'uko nababwiye bya bindi impyisi ngukirira umwana ikakurusha kurakara. Aba Bafaransa rero bagomba kuba nyine kubera uriya mubano baba bashaka kugira ngo bagarure u Rwanda n'Ubufaransa. Agatha niwe bashaka kuzagira ingurane, ni nko kuvuga bati nimugira mutya dushobora kuba Agatha bizagira bikunde. Buriya ibihugu iyo byatangiye gucomekana kuriya ntabwo biba byoroshye, hari abahabo. Ariko rero nk'uko nabivuze kariyo kuko iriya nkuru y'igihe nababwiye itangiye kuzikura biriya by'ukuntu Abafaransa bafashe abakobwa ku ngufu n'ibiki, murumva basa naho bari barabicecetse, ariko nibo batangiye kongera kubizikura, nibo kuvuga bati ariko Abafaransa umanza tutarabahamije bihagije. Reka rero tubitegereze, kuko FPR ngira ngo aba Bafaransa ntabwo bazi icyari cyo kugeza ubu, ntabwo bari bayisobanukirwa. Tukiri kuri uwo mubano w'u Rwanda n'Abafaransa, hari umugabo witwa Patrick Robert mu kinyamakuru Le Figaro cyo ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa gatandatu, mu nkuru y'umugabo witwa Guillaume Perrault. Uriya Patrick Robert yaravuga ati reka daho Ubufaransa ntabwo bwigeze bwijandika muri iriya jenoside yabaye mu Rwanda. Aracurika rwose akarahira akavuga ko ibyo bintu bidashoboka. Aravuga ati Macron ibintu yagiye kuvuga rwose ntabwo bifite umutwe n'ikibuno. Uyu mugabo rero ni umuntu uzi imibanire y'ibihugu cyane, yakoze muri Afurika igihe kirekire. Bavuga ko ari umuntu ukomeye cyane, wakoze ni reporter photographe, yakoze muri Afurika kuva mu myaka ya za 80, ahantu hose hari intambara muri Afurika no mu Rwanda. Rero avuga ko yari Kigali hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwezi kwa 5 muri 1994, hanyuma ngo yakomeje no kujya mu Rwanda. Nawe rero acurika icumu akaricurura, akavuga ko ibyo Macron yavuze ko Ubufaransa bwaba bufite uruhare mu bintu byabaye mu Rwanda ko atari byo. Tukiri ku mubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu rero, twavuga ko twavuga n'iyi nkuru y'uko u Rwanda rwafashe umusirikare wa Uganda. Ubwo niko iki kinyamakuru cyabyanditse, ni ikinyamakuru cyitwa Command Post.
nicyo mu Bugande, ni inkuru yanditswe n'uwitwa Nancy Ahebwa, cyayanditse ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa gatandatu. Baravuga rero ko abasirikare b'u Rwanda bafashe umusirikare wa Uganda ngo yarengereye umupaka ngo akaza mu Rwanda ngo afite imbunda. Iki kinyamakuru kiravuga ko ibyo bintu arangahumumunwa kubona bafata umusirikare w'Ubugande bakashaka kumushimuta, ariko ikinyamakuru igihe siko nacyo kirabyemeza. Ikinyamakuru igihe rero kivuga iyo nkuru kiravuga ngo ni RDF no kuvuga ingabo z'u Rwanda ngo zashyikirije Uganda umusirikare wayo wafatiwe ku butaka bw'u Rwanda. Iyo ni inkuru y'uwitwa Claude Bazatsinda ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa gatandatu. Baravuga rero uwo musirikare wa Uganda n'uyu nguyu ngo yitwa Private, umusirikare witwa Bakuru Muhabu. Murabona rero ngo ahangaha ngo yafatiwe ku butaka bw'u Rwanda kwa gatandatu nyuma yo kurenga imbibi z'imipaka y'ibihugu byombi. Bashyizemo rero amafoto urabona ko hari ibintu bagiye basa naho batunganyije. Ahangaha baramwerekana ngo Private Bukuru Muhabu yerekanaga ibyo yafatanywe birimo imbunda n'amasasu. Murabona ko nyine baberekanye ko afite ibisasu byinshi n'uyu nguyu hagati ahangaha. Hanyuma indi foto tubona muri iki kinyamakuru igihe ni ahangaha aho baravuga ngo ingabo z'u Rwanda ngo zashyikirije Uganda umusirikare wayo wafatiwe ku butaka bw'u Rwagasabo. Umusirikare we n'uyu nguyu murabona ko wagira ngo ni sinema barimo bakina. Hanyuma hano baravuga ngo umukuru ya musirikare rero wafashwe ngo yabanje kugenzura neza imbunda yafatanywe mbere yo gushyikirizwa ingabo z'igihugu cye. Ahangaha rero murabona ko asa n'urimo ureba mu nda y'imbunda ye niba ibyuma byose bikirimo n'amasasu. Hanyuma indi foto iyi ngiyi irerekana ngo u Rwanda na Uganda basinye ku nyandiko yerekana ko habayeho guhererekanya wa musirikare wa Uganda wafatiwe mu karere ka Burera. Urabona ko bagiye gusinya amasezerano nk'ibyo nkababwiye ni nka sinema. Aya mafoto nyine nayo dukesha ikinyamakuru igihe, ubu ngubu ndi kuri murandasi yabo. Hanyuma ahangaha baravuga ngo umusirikare wa Uganda wafatiwe mu Rwanda yashimye uko yakiriwe. Murabona ibi rero ibintu by'u Rwanda n'Ubugande ntabwo bizasobanuka. Muzi ko imipaka yombi yafunzwe. Murumva ko hariya mu karere ka Burera mu gace ka Cyanika na hehe rimwe na rimwe nta nubwo haba hari umupaka umuntu wabona, aba ari umurima wambukiranyije umupaka. Ntabwo kuvuga ngo umuntu yaje mu Rwanda ntabwo cyangwa ngo yaje mu Rwanda ngo afite imbunda. Ushobora no kugenda ntumenye ko warenze umupaka. Ngira ngo rero ni ikibazo bashaka kukurura ariko kidafite ishingiro. Indi nkuru yabaye kimomo ni inkuru yasakaye ivuga ko mu Rwanda barimo bicisha Rusesabagina inzara. Iyo nkuru rero yuko bashaka kwicisha Rusesabagina inzara ni inkuru yasohotse mu kinyamakuru cyitwa The Telegraph ni ikinyamakuru cy'Abahorandi. Kivuga ko Rwandese hotelier verhongert baravuga ati barimo bashaka kwicisha wa mugabo wakoze ya filime kuri Hotel Rwanda, bashaka kumwicisha inzara. Yanditswe n'umudamu witwa Miriam Manak ku itariki ya 8 y'uku kwezi. Iyo nkuru rero bivuga ko muri prison hariya muri gereza barimo bashaka kwicisha Rusesabagina inzara. Isi rero yose yaramutabarije cyane cyane bahereye kuri iki kinyamakuru mu Buholandi, ndetse n'abakobwa be barabivuze ko mu makuru ya nyuma bavuga ko bashaka kwicisha Rusesabagina inzara. Ni inkuru ndende ariko u Rwanda rwivuye inyuma n'ubundi rubinyujije muri iki kinyamakuru igihe. Baravuze ngo u Rwanda rwamaganye ibyo kwicisha inzara Rusesabagina byakwirakwijwe na New York Times. Urabona rero uretse Telegraph na New York Times ni ikinyamakuru cy'Abanyamerika cyarabyanditse kivuga ko Rusesabagina bashaka kumwicisha inzara. Ariko muri iki kinyamakuru igihe nyine nkuko mubizi ko igihe ni nk'umuvuzi w'amacumu nicyo gishyiraho inkuru zose leta ishaka gutambutsa. Baravuga ko ibyo bintu ari ukubeshya iteka, ariko niko bavuga iteka iyo bashaka kubeshyuza nyine baravuga bati barabeshya, ariko burya nta kabura imvano. Ni ibi binyamakuru bibiri by'isi yose, hari kiriya cy'Abanyamerika, hari kiriya cy'Abahorandi, nibo barabyanditse. Abanyamakuru b'umwuga badashobora kuvuga
ibintu badafitiye gihamya. Ni ukuvuga rero ko buriya purayari yo kumirenza, kandi n'ubundi sinzi niba azava muri muzima kuko ibibazo byo birakomeye cyane. Muribuka ko ejo bundi Kagame yavuze ko ngo n'abandi bashimuta, yavugaga uriya mugabo wo muri Bielorusi, umunyamakuru wo muri Bielorusi ngo utarumvikanaga n'ingoma y'uwitwa Lukashenko utegeka wa Rusiya. Iyi ndege rero yari imutwaye yanyuze hejuru y'ikirere, Lukashenko ahagurutse, indege za gisirikare ziragenda zirayigota zirayimanura, aragaruka baramufata. Kagame rero yavuze ati abandi barabikora, se njyewe niba naramufashe bitwaye iki? Urumva rero ko muri iyi minsi bya Rusesabagina byagarutsweho, ariko ntabwo turasaba ngo azave mu nzara amahoro, kandi ngira ngo n'abanyamerika bakomeje kumushyiraho igitutu, ndetse n'ababiligi nabo bakomeje kumushyiraho igitutu. Muri ya dosiye ya Rusesabagina rero murabona ko ino Lantos Foundation nayo yakoze itangazo ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa gatandatu, ivuga ko Rusesabagina ko bagomba gufatira ibihano abantu bose bijanditse mu bintu byo gushimuta Rusesabagina, bahera kuri minisitiri w'ubucamanza mu Rwanda Businge, bakagera no kuri ya mugabo witwa Colonel Jean Ruhunga, nawe ngo igihe Rusesabagina bari bamushimuse nawe yagiye kumucunaguza. Abo ngaba rero barasaba ko Lantos muzi ko ari yatanze cya gihembo kindashyikirwa George Bush yahaye, Perezida Bush yahaye Rusesabagina, ni igihembo rero gikomeye cyane. Aba bantu bo baravuga bati bagomba gufatira ibihano abantu bo mu Rwanda bose barimo bijanditse mu bintu bya Rusesabagina. Buriya rero ntabwo bavuze wa mupasiteri niyo Mwungeri, muzi ko we afite ubwenegihugu bw'Ababiligi, ariko nawe dosiye izamufata kuko byanga bikunde natarabuka akaza hano mu Bubiligi, urubanza rwo rurahari, nta kuntu batazamurega ibintu by'iterabwoba. Ni ibintu rero bifite ibihano bikomeye cyane, sinzi niba nawe azabivamo. Amahanga yose akomeje kumushyiraho igitutu ngo asifungure Rusesabagina, reka dutegereze turebe uko bizagenda. Ikindi umuntu yavuga ni uko hari umugabo witwa Gatete afite ikinyamakuru cyitwa Gatete Views, yari yanditse inkuru, ariko murabona hano handitse ngo page not found, ariko kuri Twitter ye iracyariho nk'uko mubibona. Arimo aravuga ko Ingabire ari virus, ko ari avoka, kwa shitani. Ni ibintu rero by'agahomamunwa. Ubundi uriya mugabo ngo yize amategeko ntiyagombye gutukana kugera hariya, ariko nyine murabona ko buryo ibintu ari gitangaza. Abaheza nguni rero ntabwo bihishira. Gatete rero nk'uko mubibona, Gatete Ruhumuriza n'umuntu ngo ni umwavoka, kuko urabona ni business attorney, investment regulation, ni b'abanyamategeko, ariko baba bakora za feri, bakora nka za kontra z'amasosiyete, muramubona. Ariko rero ubugwango afite n'umuheza nguni wo mu rwego rwo hejuru, kuko ariko nyine usanga mbese adacira kandi gutega Victoire Ingabire, ukibaza icyo amuhora. Murabona n'umuhungu ukiri mutoya iyo murebye, ariko ukavuga utese mama barapfiki, kuko ubundi ni mutoya, yagombye kumva demokarasi icyo ari cyo. Muri demokarasi abantu bose bagomba kuvuga ibyo batekereza ariko badatukanye. Rero kuvuga ngo Victoire Ingabire ngo ni virus ntabwo ari ibintu bisanzwe. Murabona ko n'umuntu ukiri mutoya, ariko nyine urwango afite we mu maso biragaragara ko ari umuheza ngo ni mu rwego rwo hejuru. Imana imufashe azagaruke ave ikuzimu, agaruke ibuntu. Nk'igihe n'ubundi yanditswe na Iradukunda Serge ku itariki ya 13 z'ukwa gatandatu, Diane Gashumba ngo yaravuze ngo nzatumika munyurwe. Gwishimira rya Diane Gashumba na Professeur Shyaka bongeye kugirirwa icyizere, barongeye barariye rero nk'uko bivugwa. Murabona Diane Gashumba bose rero bamaze kubaha imyanya, nyine barandika wagira ngo nyine nka bya bintu byo kugaba. Urabona nka Anastase Shyaka yaravuze ngo ndabashimiye byimaze nyakubahwa Perezida wa Repubulika Kagame ku cyizere n'imirimo mishya mu nshinze yo kwagura u Rwanda amarembo mu gihugu cya Polonye, uriteguye gutumika ngatebuka ntategwa ku nkiko iyo ngo duhamye ubudasa bw'u Rwanda n'igitego cyacu. Urumva rero ko wa muntu yakugabe yujya kuramushimira nibyo. Hanyuma Diane Gashumba bavuga ngo shimye mbikuye ku mutima nyakubahwa Perezida wa Repubulika wanyizeye akamba ubutumwa bukomeye bwo guhagarara u Rwanda mu bwami bwa Sweden. Nzatumika munyurwe, nkorana neza n'abandi n'umutima nama n'imbaraga zanjye zose
kugira ngo u Rwanda ruhorane ishema. Diane Gashumba nyine navuze ko bari bamuzambije mu gihe cy'imishyikirano, ni nako n'igihe cy'umwiherero wa mwiherero wajya bakorera igabiro. Icyo gihe niho yavuze ati Daya n'ibintu ukora n'ibiki wowe, mbese asa naho umubwira ati nta kazi uzi wowe rwose. Icyo gihe niho yahise yamukuramo. Shyaka nawe muzi ko yagiye hariya muri bariya basenyewe za Kangondo akarya indimi. Icyo gihe nawe baravuze batutangiye guswata wigiyeyo, ariko nyine urabona ko bagira aho bakabibuka. Ni rya ntuza ni burya intuza ntabwo bageraho bakibukiranya kuko baba baziranye kuri byinshi cyane. Ni Diane Gashumba, Dr Diane Gashumba, ni umudamu rero ni dogiteri. Hanyuma tugiye hejuru, uyu nawe ni Professeur Shyaka, niwe wagize ambasaderi muri Pologne. Ababonye imyanya rero ni benshi, murabona ko hari n'uyu witwa Dr Gatera James, nawe bamugize ambasaderi muri Israel. Hari n'uyu mugabo witwa Sebera, arazwi cyane mu buhezanguni nawe, kuko ndumva izina rye rimbwiye ikintu, yahoze ngira ngo muri finance. Bamugize rero ministre conseil muri ambassade mu Buholandi, yagiye gukorana buriya na Nduhungire. Reka rero abari badukurikiye mwese ndabashimiye. Reka ndebe Michel Niyibizi nawe adusesengurira amakuru yerekeranye n'imibereho y'abaturage. Michel, wiriwe? Mwiriwe neza Gaspard. Michel rero watangira ukadusesengurira amakuru wadusomera byerekeranye n'imibereho y'abaturage. Michel, urakoze. Reka mbere ku gika cy'uburezi, aho Prudence Kwizera mu kinyamakuru Igihe agira ati Professeur Byambabaje yagaragaje uko abayobozi b'agateganyo badindije kaminuza y'u Rwanda, kuko kaminuza y'u Rwanda yakunze kuyoborwa n'abayobozi b'agateganyo badashobora gufata ibyemezo, kuko ngo bakora basa nk'aho bigengeseye, kuko ngo baba batazi igihe bazamara bayobora. Naho nanone Prudence Kwizera yatangaje ko ikibazo cy'umwarimu wafatiriye amanota y'abanyeshuri biga mu ishami ry'icungamari rya kaminuza y'u Rwanda riri i Nyagatare, ngo icyo kibazo rero ngo kikaba kigiye gukemuka, kuko uwo mwarimu yafatiriye ayo manota kugira ngo kaminuza izamwishyure miliyoni 20 imurimo. Naho imvaho iratangaza ko abanyeshuri 452,253 ngo barimo 254,678 bazasoza amashuri abanza, naho 122,320 agasoza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, naho ngo 52,145 ngo bakaba bagiye gusoza amashuri yisumbuye. Ibi bikaba ari imibare itangwa na Minisiteri y'Uburezi, ariko ni imibare gusa, kuko tuzi neza ko ntacyo biga, kuko uburezi mu Rwanda nta rimwe. Naho Georgine Tumukunde mu kinyamakuru Imvaho waratumenyesha ko ya sosiyete ya telefone yitwa MTN ngo yungutse amamiliyari muri mobile money. Ikaba rero yarahaye Minisiteri y'Uburezi inkunga ya miliyoni 100 ngo yo kubaka laboratoire zishinzwe ikoranabuhanga rya mudasobwa mu mashuri 10 yigisha imyuga n'ubumenyi ngiro hirya no hino mu gihugu. Aya mafaranga rero ahubwo ngiheka ko yagomba gukoreshwa mu kurwanya ubucucike buri mu mashuri hirya no hino, kuko izi za mudasobwa kubijyana mu mashuri atagira ibikoresho, atagira umuriro, atagira za logiciel ntacyo bimaze. Hakizimana Jean Paul mu kinyamakuru Igihe wata abanyeshuri bakomeje kozwa ubwonko bigishwa siasa ya FPR ikomeje kwigisha amateka agoretse. Bwiza yiratangaza ko umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda wungirije ushinzwe amasomo n'ubushakashatsi Dr Emile Bienvenu avuga ko kaminuza y'u Rwanda iteganya guhagarika amasomo adakenewe ku isoko ry'umurimo. Aha rero kwigisha ibifitanye isano n'umurimo gusa
ngira ngo ahangaha no kwibagiza ubushakashatsi. Ubwiza kandi iti mu karere ka Rusizi cyane cyane mu murenge wa Bugarama mu kibazo cy'ubucucike mu mashuri kiracyari ingorabahizi. Abaturage n'abayobozi baratabaza ko leta kugira ngo ibagoboke mu kubaka ibindi bigo by'amashuri. Rugari yo iti leta ya Kagame ibura amafaranga yo guhemba abarimu muri kaminuza, ariko ngo ntibura ayo guhigisha abanyarwanda bibera hirya no hino hanze y'u Rwanda bayihunze. Naho Akayezu Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe ati Professeur Ryambabaje wo muri uyobora Université Kaminuza y'u Rwanda agira ati nta reme rirangwa mu burezi bwo mu Rwanda. Reka rero nkurikizeho igika cy'ubuvuzi ngahera ku nkuru kuri icyo cy'uburezi. Yego, mu byo umaze kuvuga hari ibintu bintangajemo cyane. Umuprofeseri ngo yafatiriye amanota kubera ko universite amuhembye ikaba imurimo amafaranga angana na $20,000. Nibyo koko uwo mukano umwarimu waturutse mu Bugande witwa Tumuyine, ubwo rero ntabwo bamuhembye nawe ahitamo gufatira ayo manota kugira ngo ariko urumva nyine ni bya bindi dora tuvuga, urumva bya bindi bya 2020 na za porogaramu bajya bavuga, ibyo byerekanye n'ubundi ko ari ibintu byo kuhuma abantu amaso. Hanyuma wavuze n'ibindi bya siyasa byo kugisha amateka. Ubushize wavuze ko bagize ibintu by'imidugudu ngo bizaza mu mashuri, nabyo nongeye kubifata. Hanyuma hari ahandi wavuze ubucucike bw'abanyeshuri, ariko Banki Mondiale buriya yatanze amafaranga menshi cyane yo kubaka. Bari bavuze ko bazubaka ibyumba bigeze ku 100 by'amashuri. Ubwo urumva nayo mafaranga nayo wenda uwo bayahaye yakubise poshe. Ibintu biri mu Rwanda n'igitangaza. Nashaka kugira ngo nongere mbisubiremo nerekane ko ibintu bavuga ko ari amajyambere atari amajyambere, ari amajyanyuma. Gaspard urakoze. Nagira ngo wenda mbwire n'abatwumva ko Minisiteri y'Uburezi itari mu za mbere zibona amafaranga menshi ku ngingo y'imari. Ayo mafaranga rero akenshi yaje nyine muri Minisiteri y'Ingabo, no mu gipolisi, muri Perezidanse, ndetse no mu mirimo ijyanye n'ubunetsi. Ariko wanabivuze neza niyo bakoresha bashimuta abantu nje. Nabyo nuko nibyo rwose. Reka nkomereze ku gikariro cy'ubuvuzi, aho Ferdinand Maniragaba mu kinyamakuru Igihe agira ati Kagame bigize umuvugizi wa Afurika, nyamara yarananiwe kuyobora u Rwanda. Ngo yerekanye amakosa yakozwe ubwo muri Afurika ngo yatereranwaga mu gushaka imfashanyo bijyanye no kurwanya icyorezo cya sida. Kagame rero kubona avuga ko Afurika yatereranwe mu kurwanya iki cyorezo cya sida, umuntu akibaza niba yarakoze ubushakashatsi buhagije. Ikindi niwe wahoraga avuga ati Afurika igomba kwishakamo ibisubizo by'ibibazo. Ubwo rero ahangaha akaba nyine ari guteshuka ku magambo ahora asubiramo ngo Afurika ntigomba gusabiriza. Na Isaac Mbitezimana mu kinyamakuru Ibisigo ati ibitaro bya Ndera bivuga ko ngo bifite abarwayi benshi barwaye indwara ngo ikabije, ngo indwara y'agahinda ngo ikaba ikomeje kwiyongera mu Rwanda. Ibi rero bikaba ituruka ngo ku bibazo abaturage bafite harimo n'ubukene. Naho Mukahirwa Diane mu kinyamakuru Igihe ati indwara zo mu mutwe zikomeje kwiyongera ngo bitewe n'imibereho mibi harimo n'ubukene. Igika cya gatatu mu makuru ajyanye n'imibereho y'abaturage ni amakuru anyuranye. Reka mpere kuri inkuru yavuzwe na radiyo Itahuka, aho yagaragaje ko uturere twose tw'u Rwanda ngo turimo gutekinika imibare y'abana bagwingiye. Ngo mbere bavuga ko mu Rwanda hari imibare 38% y'abana bagwingiye, ndetse n'abana bataye ishuri bakavuga ko ari ibice 10% by'abanyeshuri, ni ukuvuga ibihumbi
ibihumbi birenze 300, ariko mu mibare uturere dutanga bakavuga ko ngo hari abana 100 bafite indwara y'igwingira, ahandi ngo n'abanyeshuri 50 bataye ishuri. Ibi rero ngo kugira ngo bagaragare neza ko nyine barwanya imirire mibi ndetse bakaba barwanya n'abanyeshuri bata amashuri. Oya Michel, ni bya bintu byo kwesa imihigo, kuko urabona ari meya, ari mwarimu, ari gitifu mu Rwanda hose, ngo umuntu wese agomba gutanga imihigo. Iyo imihigo yari idakunze baramwirukana. Nibyo ngibyo, niyo mpamvu mu Rwanda ibintu byose batekinika iyo mibare. Urakoze Gaspard. Mukwaya Olivier mu kinyamakuru Igihe ati noneho leta ya FPR iremeza ko kurwanya imirire mibi n'igwingira ngo bidindizwa ngo n'abitwaza ko Imana yababujije kuboneza urubyaro. Aha rero birumvikana ko kubyara abana benshi udafite uburyo bwo kubarira bigorana, ariko ikibazo nyamukuru ni ikibazo cy'ubukene nk'uko duhora tubisobanura. Nawe ikinyamakuru nonaha cyo kiratangaza ko ngo hari abagabo bahisemo kwikorera igikoni cy'umudugudu ngo mu guhangana n'igwingira ry'abana. Urumva rero nibyo mu kanya bavugaga umudugudu mu ishuri, none ahangaha ngo igikoni cy'umudugudu mu guhangana n'igwingira ry'abana. Ntabwo rero ibi ngibi nabyo ari umuti wo kurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana, bashakira umuti aho utari. Naho Joseline Uwimana mu kinyamakuru nonaha ati muri Gakenke kuboneza urubyaro ngo byongereye urukundo mu miryango. Ibi rero ngira ngo twabivuzeho no mu minsi ishize, aho abakobwa bahabwa inkingo, abandi ababyeyi bagakonwa kugira ngo babuze kwiga, babuze kubyara. Ibi rero ntaho bihuriye n'urukundo mu muryango. Naho Claude Bazatsinda mu kinyamakuru Igihe ati mu karere ka Burera ngo gushyira imbere ubworozi bw'ibibasa kubera ifumbire ngo byadindije umuco wo kunywa amata. Ni mwumve rero namwe mu Rwanda aho bafite umuco wo kunywa amata ngo byaba mu karere ka Burera ariko bimeze, ariko nyamara aho ngaho baravuga ko indwara zo kwigwingira ndetse n'inzara byayogoje ako karere kari gasanzwe ari ikigega cy'u Rwanda. Ariko se Michel, urumva ibyo bintu atari amahano, umuco wo kunywa amata utayashaka? Umuco wo kunywa amata urumva se ni amahano ngo byandiriye umuco wo kunywa amata subaye? N'abahima n'abareba Somali n'abakiba banywa amata menshi, ariko hari abatayanywa, utayanyoye ntabwo kuvuga ngo umuco wo kunywa amata mu Kinyarwanda ntabwo ugeze ubu. Oya biranavugwa, urareba mugani wawe nk'uko bivuze, hari mu nka nyinshi muri Nyagatare, ariko naho ngira ngo umuco wo kunywa amata ntabwo harangwa. Reka nkomereze rero ku nkuru ya Emmanuel Kanamugire mu kinyamakuru Igihe ndetse na Jean Claude Bazatsinda muri Kigali Today, aho bagira bati ngo kubera ibura ry'amazi mu Rwanda ngo cyane mu ntara y'Iburasirazuba, leta ya FPR ngo irimo kwitabaza imiryango y'ubufasha mpuzamahanga nk'umuryango witwa JICA wo mu Buyapani ngo kugira ngo bagerageze kugikemura. Ariko iki kibazo kimaze igihe, muzi ko bari bavuze ko mu 2020 ngo amazi azaba yageze hose mu Rwanda, ariko n'ubu ngubu ngo nta nubwo baragera no ku mibare ya 50%. No muri Kigali kiracyahari kandi ari mu mujyi hagati ngaho. Naho Mukwaya Olivier mu kinyamakuru Igihe ati imiryango irenga 177 yasenyewe n'imitingito ngo yaratereranwe. Ahangaha akaba ari mu karere ka Rubavu, ku buryo ngo iyo miryango yose irimo kwicwa n'inzara ndetse ikaba irimo no kurara hanze. Naho Marie Claire Joyeuse mu kinyamakuru Kigali Today waramagana akarengane kagirirwa abubatse amashuri hirya no hino mu Rwanda, ariko cyane ngo ahitwa i Buhoro mu murenge wa Mamba mu karere ka Gisagara,
ngo aho aba baturage bubatse amashuri bamaze amezi 6 bategereje guhembwa amafaranga bakoreye. Naho Bwiza yo iratangaza ko abatuye mu mudugudu wa Gisanza mu kagari ka Mwurire mu murenge wa Mwurire mu karere ka Rwamagana ngo barataka basaba ubuyobozi gukurikirana amafaranga y'imisanzu ndetse n'inkunga y'ubudehe ngo batazi aho amafaranga yarengewe. Naho Bwiza iratugezaho inkuru y'umuturage witwa Nizeyimana Protogene wo mu kagari ka Murwa mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze, uvuga ko ngo yakopye leta imbaho z'amafaranga arenga $1,700,000 none akaba amaze amezi arenga 6 yishyuza, ariko bakaba ataramwishyura, bikaba byarabaye ikibazo. Akaba rero mugabo atuye mu nzu rwose y'ibyatsi y'ibyondo, yavuga ko izo mbaho zigurishije kugira ngo azabone amafaranga yo kwibakira inzu. Naho Veritas yo iratangaza ko Dr Biruta akaba ari mu minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda bari mu kuzenguruka isi ashishikariza urubyiruko ngo rwavutse nyuma ya jenoside ngo ko rugomba kwigisha amateka ngo ababyeyi babo n'abandi bayibayemo ngo mu rwego, ariko ibingibi ngo bigakorwa ari mu rwego rw'iyozabwonko no kugoreka amateka. Naho Bwiza nanone iratangaza ko ngo zimwe mu mpunzi z'abanyekongo zahungiye mu Rwanda iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ngo ubu ngubu zirimo gushyirwaho igitutu ngo kugira ngo zitahuke ku ngufu. Naho Rimi Dusingizimana mu kinyamakuru Umuryango ati umujyi wa Kigali ukomeje gupfunyikira amazi abaturage usenyera ngo bakabaha ingirwamazu babubakira aho kubaha ingurane kugira ngo nabo bajye kwibakira aho bashaka. Ibi rero bikaba byarabaye mu mirenge ya Kimisagara, Gitega, Rwezamenyo n'ahandi, ngo babo bakaba barubakiwe chambrette itagize aho hurira n'ingurane z'amafaranga z'ibintu byabo byasenye. Naho ibinyamakuru byinshi byo mu Rwanda byatangamajaga amagambo nyandagazi yavuzwe na Kagame nk'imvaho Ferdinand, mu nkuru ya Ferdinand Maniraguha aravuga ati Kagame yavuze ngo mu bahunze igihugu nta numwe muri bo ubayeho neza, batunzwe no kugituka no kubeshya. Iyi nkuru ikaba yagarutsweho n'ikinyamakuru Umuryango. Munyenyeri News ho Samuel Kamanzi waragira ati Kagame yiyamye inkubaganyi zo muri RDF ngo zituma RDF n'ingabo z'u Rwanda, ariko ubu ni ingabo za Kagame, ngo zituma zinjirwa mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Ejo muri ibingi bakaba yarabivuze igihe arimo gusoza umwaka w'abasirikare biga i Nyakinama, aho yavuze ko ngo nagaruka muri icyo kigo ngo agasanga icyo kibazo cy'ikoranabuhanga kitarakemuka ngo bazamubona. Naho mu kinyamakuru Ukwezi Kagame aragira ati abashatse guhutaza abanyarwanda turabihorera bagasaragurika, abandi bakamera nk'abasazi. Ayo rero akaba ari atari amagambo yakwiye kuvugwa n'umuperezida avuga ku baturage be. Bamuriki mu kinyamakuru Ibisigo aragira ati umuntu wirengagiza aho FPR, aho umuryango FPR wakuye abanyarwanda ngo akwiye gufatwa nk'umunyagicumuro. Ibi rero akaba ari amagambo nawe Nyandagazi agerageje agamije guhakwa. Naho intwari Victoire Ingabire Umuhoza muri kinyamakuru Dorwanene yatangaje ko politike ashyize imbere ari politike igamije inyungu z'umuturage. Ngayo rero amakuru n'abasomye mu bijyanye n'imibereho y'abaturage. Gaspard urakoze. Reka mbere ku nkuru ya Kanamugire Emmanuel mu kinyamakuru Igihe, aho agira ati nyuma y'imyaka 7 umushinga
wo guhuriza hamwe mu ikoranabuhanga za sako z'imiryango sako imirenge, ngo haje mu inzitane ku buryo umushinga ngo wazanye icyuho mu ngengo y'imari, ngo ibyo bibazo rero bikaba biterwa n'uko umushinga utizwe neza. Naho Prudence mu kinyamakuru Igihe ati nyuma yo gusaba UNESCO, ni ukuvuga umuryango wawe ushinzwe umuco, uburezi n'ubumenyi, ngo nyuma yo kuyisaba ko inzibutso zashyirwa ku rutonde rw'umurage w'isi, ngo u Rwanda noneho rwatangiye gukora dosiye ijyanye na parike ya Nyungwe, u Rwanda rushaka ko nayo ngo ishyirwa mu murage w'isi. Naho Muhonzire Sylvine mu kinyamakuru Igihe ati Ambasaderi Vincent Karega ndetse na Minisitiri w'Ubucuruzi wo muri Kongo Lucien Busasa ngo bari mu biganiro bigamije guteza imbere imishinga yabyara inyungu ku mipaka ihuza ibihugu byombi, ni ukuvuga u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ngira ngo u Rwanda icyo rugamije ni ugusahura umutungo wa Kongo. Nakayezu Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe waratangaza ko umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, aricyo bivugo bita EAC, ngo uri mu bibazo by'amafaranga, ariko nyamara ngo uritegura kwakira na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Naho Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda Habyarimana Beata ngo ari mu ruzinduko rw'iminsi 4 mu ntara y'Iburengerazuba, ngo aho yasanganijwe ibibazo by'abahombejwe n'indwara ya COVID-19 kubera ngo ibyemezo byafashwe ku buryo rero ngo bahombye. Muhonzire Sylvine mu kinyamakuru Igihe nawe yabigarutse. Nawe Ntabaresha Jean de Dieu mu kinyamakuru Igihe ati impungenge ni zose ku bacuruzi b'ibiribwa ngo kubera izamuka ry'ibiciro rikabije riri ku isoko. Bwiza nayo iti mu gihe abaturage batakamba, ikigo cy'igihugu gishinzwe ibaruramibare NESR ngo kivuga ko ibiciro byo mu mijyi ngo byagabanutse, aho rero ngo akaba ari itekinika, kuko ngo nk'ikirongo cy'ibirayi, ikiro cy'ibishyimbo, ikiro cy'inyama kigonderwa n'abafite amafaranga. Ahubwo mu minsi ishize bavuze ko umugati muri Kigali ry'umugabo ugasima undi, kuko kubera nyine ibingibi badafite umubano mwiza n'ibihugu baturanye no kutagira amadovize, nta farini nta fu bari bafite yo gukoramo imigati, ku buryo ubu ngubu umugati muri Kigali ni ikintu gikomeye cyane. Urakoze Gaspard. Naho muri do Rwanda ni Christopher Kayumba waragira ati hakenewe inama nzahurabukungu kuko bwashegeshwe n'amabwiriza ya COVID, akaba yibaza aho imfashanyo n'inguzanyo bihabwa u Rwanda aho icyo bikoreshwa. Naho Bwiza yo iragira iti iratangaza ko ngo abamotari barimo gutakambira leta kubera ibiciro by'ubwishingizi ngo byikubye hafi inshuro 3. Reka ndangize ku inkuru ya Professor Ryambabaje watangaje ko ngo hashize igihe kirekire igikorwa cyo gutanga za mudasobwa zitwa Positivo ngo cyarahagaritswe kubera ko uruganda rwa Positivo ngo rwahagaritswe narwo kubera ko rwakoraga mudasobwa ngo bakazigahabwa abanyeshuri, ariko ngo zigahita zipfa. Ngayo rero amakuru n'abateganyije mu bijyanye n'ubukungu. Gaspard, iyo Positivo iba mu Rwanda? Positivo ni sosiyete yo mu gihugu cya Argentine yaje mu Rwanda ngo gukorera ikoranabuhanga. Muribuka ko Kagame igihe yajyaga mu nama mu gihugu cya Katari yavuze ko ngo hari imenoza ikoranabuhanga made in Rwanda. Made in Rwanda bamubaje batese mu bikora mute, nyine umuzi ko ari imeno. Ni sosiyete rero yavugaga, ariko iyi sosiyete nayo bakavuga ko ari ariko rero kubera gukora nabi n'ibyuma bidakomeye, ubu ngubu iyo sosiyete yarahagaritswe, yarahombye. N'izindi sosiyete nk'ibyo kugurira
gukorera imodoka bazana imishinga itari ku rwego rw'abanyarwanda ku buryo rero na za telefone nazo ubu ngubu nazo nuko ntabwo kizikora. Arega ni byose ni kimwe na biriya bya Volkswagen yagiyeyo yesu badagena byuzi ko byahuye. Michel, sinzi niba hari ikindi wari ufite ubwo nayo makuru wari ufite kuri uyu munsi. Ndagira ngo nkomereze ku bucamanza Gaspard. Urakoze. Reka mpere ku nkuru yo mu gihe igihe gitangaza ko ngo RIB yongereye icyaha ngo cyo kudasobanura inkomoko y'imitungo ku bindi byaha biregwa Karasira Aimable. PS Imberakuri rero ikaba igira iti ibyaha biregwa Karasira ngo bigamije kumuburabuza ngo no kwitotera no gutoteza mu mbabarire abari muri opposition batavuga rumwe na FPR. Igihe kandi kirakomeza kitumenyesha ko ngo RIB yashyikirije ubushinjacyaha dosiye ya Karasira nyine uherutse guterwa muri yombi, akaba nyine akurikiranyweho ibyaha 4 nabyo guhakana jenoside, kuyiha ishingiro, gukurura amacakubiri no nyine kudasobanura inkomoko y'umutungo we. Nawe Ntabaresha Jean de Dieu mu cyamakuru Igihe ati urukiko rwasabwe gutesha agaciro ko gushuka abahoze abafatiwe ku rugamba ngo muri P5 ngo na Rudi bavuga ko ngo bashutswe kujya ku rugamba ngo kuko bababwiraga ko ngo babijeje akazi, ariko ahangaha twakwibutsa ko nta mutwe w'ingabo witwa P5 ubaho. Naho RIB mu cyamakuru Igihe iremeza ko YouTube ngo ikomeje kuba indiri ngo y'abakora ibyaha birimo iby'icengezamatwara no kugumura rubanda. Ngo za shene rero zikaba ziburirwa kuko niba ngo zidahagaritse RIB izabamerera nabi. Ibishyirwa amajwi akaba ari Ishema, Afrimax n'Umubavu. Ibiro tukaba tusoma no mu Kigali Today ndetse no mu cyamakuru Bwiza. Naho Karangwa Sewase mu cyamakuru Igihe ati leta ya FPR irimo gushyirwaho igitutu kugira ngo u Rwanda rufate neza Rusesabagina kandi ruzamurekure atahe mu gihugu cye cyo mu Bubiligi. Naho mu gihe Karine Kanimba we yemeje ko ise Rusesabagina arimo kwicishwa n'inzara, ko nta miti abona ndetse ngo akaba yarafungiwe mu kato nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru The New York Times. Umuvugizi wa RIB we umuvugizi w'urwego rushinzwe abagororwa witwa Gakwaya Peri Wera we yatangaje ko ngo Rusesabagina ari imfungwa nk'izindi zose. Bitaba tubisoma mu cyamakuru Igihe no muri Rwanda, ariko kuba imfungwa nk'izindi zose ntabwo bivuga kumuguza uburenganzira bwe. Ikinyamakuru Umuseke cyo kiratangaza ko Rusesabagina ngo yavanwe aho yari afungiye mu kato bagashyirwa hamwe n'abandi bagororwa. Bwiza yo itaba depite bo mu Bubiligi basabye leta y'Ububiligi kuganira na leta ya FPR kugira ngo Rusesabagina azacirwe mu gihugu cye. Bwiza kandi iragira iti umuryango Rantos Foundation wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika urasaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko zafatira ibihano Minisitiri w'Ubucamanza Businge Johnson ndetse na Colonel Jano Ruhunga akaba ari umuvugizi wa RIB ngo kubera kuko batubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu cyane cyane bwa Paul Rusesabagina. Naho Kanamugire Emmanuel mu cyamakuru Igihe wati komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ya FPR ngo yahamije ko Rusesabagina atigeze ahungabana. Ibi rero akaba ari tekinika n'ikinyoma. Naho Ntabaresha Jean Claude mu cyamakuru Igihe ati Dr Habumuremyi Pierre Damien ngo yatakambiye urukiko asaba gusubikirwa igihano cy'imyaka 3 yakatiwe ngo kuko yatanze ku mpamvu z'uko ngo yatanze sheke zitazigamiye, akavuga ko ubundi ibyo ngibyo bitagombye kugirwa icyaha kuko ngo yabikoze adashaka kwambura.
naho Isaac Reme mu kinyamakuru Umuryango bati Dr Kayumba arasaba ko bazana amashusho yerekana ko yateje umutekano muke ku kibuga cy'indege yari yiteguye kujya gufata indege, ngo akemeza ko ahubwo ari akarengane arimo gukorerwa. Ubushinjacyaha bwo buravuga ko budashaka kuzana ayo mashusho mu rubanza, avuga ko ankete zakozwe zerekanye ko Kayumba ayo makosa yayakoze. Ibi tukaba tusoma n'ikinyamakuru Bwiza. Naho Umuseke uratangaza ko abanyamakuru bakoreraga kuri YouTube bamaze imyaka 3 bafungiwe ubusa imageregere, basabye urukiko rw'ubujurire ngo gukurikiranwa badafunze cyangwa se bakabahanaguraho icyaha bagataha. Naho Bwiza yo iratangaza ko umunyamakuru Cyuma Dieudonné ngo RIB imushinja kugambanira igihugu. RIB kandi ngo iratera ubwoba abakoresha imbuga nkoranyambaga ibakangisha amategeko abogamye. Ibi n'ibi tukaba tubisoma mu kinyamakuru Kigali Today mu nkuru ya Gasana Marcelin. Naho Ambasaderi Rwabiza muri Loni nawe yakoresheje iterabwoba agaye ibihugu bikomeye, avuga ko ngo bigenda bigura intege mu gufata abakekaho jenoside n'ibindi byaha byibasiye inyoko muntu, nk'uko tubisoma mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Kayisire Joseline. Ariko ahangaha ndagira ngo umuntu yakwibaza niba abanyabyaha ari abo ngabo Ambasaderi Rwabiza avuga, cyangwa se ari bo banyabyaha kurusha abandi bayihunze bibasiwe. Naho iterabwoba kandi ngo rirakomeje muri CNLG, aho uyu muryango utangaza ko ngo utazakomeza kwihanganira abanze gutanga amakuru ku hantu hari imibiri itarashyingurwa. Iyo mibiri rero bahora bavumbura bavuga ko ari y'Abatutsi, umuntu akaba yakwibaza aho y'Abahutu iri, kuko yose yitirirwa y'Abatutsi, ku buryo rero ngo barimo guhatira abaturage ngo kuvuga aho imirambiri, ariko nyamara iyo bavuze iyo berekanye imirambiri y'abishwe na FPR ahubwo barabihanirwa. Naho RIB mu kinyoma n'itekinika bidasanzwe ngo yemeza ko Maître Bukuru Ntwari ngo yiyahuye, nk'uko tubisoma muri Kigali Today, ariko ntibasobanura ukuntu yiyahuye n'impamvu yiyahuye. Naho Primo TV yo ariko wakutsa abatwumva ko ari umunyamurenge kandi wajyaga avuga ukuri ku banyamurenge. Uribuka ko bamwe biciye mu nkambi ya Kiziba burya n'abanyamurenge, ngira ngo naho biva byose. Michel, urakoze. Nibyo koko, ahubwo yanagiye no gusura bamwe mu miryango yagize ikibazo nyine, imiryango imwe yatakaje ababo nyine muri urwo rugomo rwa FPR. Ibyo noneho arabyandika aranabatabariza, ndetse aherutse no kwandikira ONU ayisaba ko hari ibihugu bijya kwica bishoza intambara mu karere ka Minembwe, ku buryo u Rwanda nyine rwumvise ari rwo yashatse kureka. Primo TV nawe yakoranye ikiganiro yita indorerwamo ku bibazo byugarije ubutabera. Ibyo bibazo hakaba harimo ngo ruswa, gutindisha imanza, kudakurikiza amategeko. Muri icyo kiganiro hakaba hari Madamu Marie Immaculée Mugabe, Kayumba, Karegeya, Asumani. Icyo kiganiro rero rwose ndabashishikariza abantu kucyumva, kuko kiragaragaza neza ubucamanza bw'u Rwanda uko buteye, kandi ibyo bibazo bikavugwa n'abantu ubundi bari mu nda y'ingoma nka Marie Immaculée. Naho The Sunday Morning Herald akaba ari ikinyamakuru cyo muri Australia, cyo kiratangaza ko ngo Noheli Zihabamwe utuye muri Australia, akaba ari umunyarwanda wahunze FPR, ngo araregera Loni kubura abavandimwe be babiri ngo baburiye mu Rwanda. Naho Frank Steve Ruta ariko Michel wakongeraho ko umungu asobanura ko FPR yamubwiye ngo ajya yikorera kugira ngo aneke abandi banyarwanda kanga, akaba ariyo mpamvu amaze kwanga bafashe abavandimwe be bakabazimiza.
nibyo kuko urakoze Gaspard. Naho Frank Ruta muri do Rwanda niwe arabaza impamvu abantu bakomeje kuraswa mu Rwanda, akibaza n'umuntu utanga ayo mabwiriza, nyamara aribagirwa ko Kagame yavuze ko bazajya barasa abantu ku manywa y'ihangu. Naho Ben Rugare mu cyamakuru do Rwanda ati imyaka 27 irashize abanyamadini barimo abasenyeri bicibwa kurazo batarabona ubutabera. Naho Bwiza yuti abunganira Munyenyezi, Madame Munyenyezi Beatrice, barasaba Maître Bukuru ndetse na Maître Gashabana ngo barasaba ko Madame Munyenyezi yavurirwa mu bitaro bifite ibyangombwa ngo kuko arwaye impyiko n'umuvuduko, ariko gereza y'Ikanga ikamujyana mu bitaro byo mu Muhima kandi bidafite ibikoresho n'abakozi babizoberemo. Naho Samuel Kamanzi mu kinyamakuru Inyenyeri we ati leta ya FPR na RIB ngo bizakomeza kubeshya rubanda kuzagiza ryari. Reka ndangirize ku iyi nkuru y'intwari Victoire Ingabire Umuhoza iri muri Rugari, aho yagize ati icyaha cy'inkomoko ntikigomba kuba mu Rwanda. Ngarura amakuru n'abateguriye mu bijyanye n'ubucamanza ku Rwanda. Gaspard, yewe urakoze rero Michel ko wabonetse kongera ugasesengura amakuru y'iki cyumweru mu biro y'abaturage mu bukungu n'ubucamanza. Ubwo rero ngaho wirirwe namwe mwese abadukurikira n'abandi bakunda radio Inkingi, naho kwa mbere utaha ngaho mwirirwe neza Gaspard.